Ayam batanyo ka amaknyo, "Mak," kecek ayam, "manusia tu banyak na galanyo. Profesor, doktor, insinyur, SH, MH, MPd, MM. Awak ayam se namo awaknyo, Mak. Baa tu?" Galak induak ayam ko. "Saba se lah, Nak. Manusia tu kutiko iduik galanyo banyak. Ado nan urang Minang nyo, nyo ustad, namonyo Ristawardi. Itu galanyo Datuak Marajo nan Batungkek Ameh, atau Golden Stick. Tapi kutiko nyo iduik tu nyo," kecek ayam, "kalau lah mati, alah bamandian mayik tadi, alah basalat mayik tadi, pabilo ka bakubua mayik tadi?" Ah, mayik se namo awak lah, Pak. Ilang profesor tadi. Pi